Olá, kolega sira hotu, ita hasoru malu fali ha'u iha vlog ida-ne'e. Di'ak kolega sira, ohin loron ha'u halo puding mantolun nafurin, ne'ebé mak hetan request husi mana Zubi Family Vlog. Obrigada ba mana nia request. Iha ne'e ha'u prepara ona custard powder, kanuru ki'ik nia neen. Ne'e iha susubeen kental manis, ne'e mak ha'u kaer tiha ona ho bee, ita la presiza masin-midar ona. Litru ida ho balu. Iha ne'e iha jelatina. Jelatina ha'u sakoban ho bee malirin. Depois ha'u mós seidauk tau ho bee manas. Ne'e ha'u uza tahan hanesan ne'e haat. Iha ne'e iha mantolun, mantolun fuan tolu. Mantolun ne'e nanti ha'u fahe tiha kinur ho mutin ketak. Tanba nanti usila ita sei baku nafurin mutin de'it. Kinur ne'e nanti ita sei kahur hamutuk ho susubeen ho custard powder ho jelatina. Depois iha ne'e mós ha'u prepara ona vanila. Midar, la presiza uza masin-midar ona. Custard powder ne'e ha'u kahur tiha susubeen restu ne'ebé mak iha. Kahur tiha lai. Depois ha'u hoban lai jelatina ho bee malirin lai. Agora ha'u hoban lai jelatina ho bee malirin. Ha'u fakar ona mai sanan ne'e. Haree ne'e, ita tenke tais tanba dala ruma nia isin hela. Aduk tiha lai. Fahe tiha lai mantolun kinur ho mantolun mutin ne'e lai. Ha'u kahur tan mantolun ne'ebé mak ohin ita hasai ketak ona ne'e, mantolun kinur. Ha'u keruk tiha lai. Jelatina hoban tiha bee malirin ona, guys. Ne'ebé agora atu fakar tiha bee malirin ne'e lai. Ha'u tau ona bee manas. Bee manas tau ida. Se kalu malirin to'o lai, ita fakar tun mai bee susubeen ho bee mantolun ho custard powder. Malirin fakar mai ne'e. Vanilla extract. Tau ona vanilla extract ba. Kanuru han ki'ik ne'e ida, ha'u kalku de'it. Ita bele loke ahi ona. Oke, kolega sira, ahi ha'u loke ona. Ita tenke kedok lai hanesan ne'e para nia bele kahur malu hanesan. Ita kahur hanesan ne'e to'o grosu. Atu fakar ona puding ne'e mai ne'e. Aumenta tan mantolun mutin ida lai. Yes. Hakutu nafurin. Depois nia been mós ita haree ba mutin moos ne'e ita fakar mai puding. Oke, kolega sira, puding ne'e ha'u husik halo malirin tiha ona. Ne'ebé agora, hanesan nia morna-morna uitoan hela. Oke guys, ha'u fakar manu-tolun na'in-furin mak ne'e. Bateria mós low ona, guys. Agora ha'u kera tiha lai. Kahur hanesan tiha. Yummy, guys. Gostu loos. Oke guys, puding mak ne'e, puding manu-tolun na'in-furin. Gostu loos, ha'u foin koko gostu loos. So agora ha'u tama lai ba iha jeleira to'o oras 3 sira hanesan ne'e, ou oras 4 sira hanesan ne'e mak ita foin bele han. Oke, kolega sira, agora ha'u koko lai. Gostu tiha. Gostu loos, kolega sira. Halo Madina didi'ak mak han. Ha'u espera ke puding ne'e mak mana Juvi nia maksud. Tanba ha'u la hatene tan puding ida manu-tolun na'in-furin sira ha'u la hatene. So hatene ida-ne'e de'it, tanba ita tan, guys. Ne'e. Ne'e mak ne'e. Tem kolega sira mós ka lae. Naroman liu karik, eh. Ne'e mak ne'e. Gostu. Manu-tolun na'in-furin ita han sente hanesan sá karik, eh. Gostu loos. Kolega sira, espera ke kolega sira gosta hotu puding manu-tolun na'in-furin ne'ebé mak ha'u halo. Ba kolega sira mak foun iha ne'e, keta haluha foin suporta nafatin mai ha'u ho kolega sira-nia like, comment, subscribe. Ha'u obrigada mós ba kolega sira subscribe ona. Entaun ita sei hasoru malu fali iha vídeo seluk tuirmai. Bye, guys.